Yer, mo finn koz lor psikosomatik. Petet enn bon parti dimoun, zot gagn per, zot panike, zot tegn li anplas, ou kan zot kone mo koz lor depresion, parey kouma lafwa dernie mo'nn koz lor depresion, boukou dimoun pa'nn gete, e zot dir fransman, zot panike, zot per, zot trouv zot ladan, zot pa anvi. Ki arive? Zot pa anvi konn plis. Zot per, zot enn bann dimoun frazil, zot pa anvi kone solision la kot trouve, e zot pa anvi kone ki'nn fer zot rant dan depresion. Be, zordi, mo pou koz ki kapav koz enn psikosomatik. Li bon ki ou kone. Si ou kone ki koz enn psikosomatik, ou kapav pran maximum prekosion. E si enn dimoun kone ki koz psikosomatik, li kapav pran 100% prekosion. Li kapav esey remont limem. Me enn psikosomatik, enn dimoun for, li gagn li tanporerman, enn dimoun frazil, li kapav gagn li avi. E sa kapav res avek li, parey kouma enn viris, li res avek li. Nou, nou pe tou bann viris mortel, me enn psikosomatik, enn depresion, li mortel sa. Dimoun fini swiside, pa kapav viv, pa anvi viv, renonse a lavi, kouma mo'nn explike yer. Dimoun anvi ferm li, garde. E li pena lantouzias, li'nn perdi tou. Bon. Si ou enn dimoun emosionel, ou pou pli kapav absorb enn psikosomatik, parski kan ou emosionel, ou kouma enn leponz. Alor, ou kapav absorb tou delo, ki li prop, ki li sal. Me petet prop la, si ou pa kapav absorbe, me delo sal la, ou kapav absorbe. Mo apel psikosomatik enn negatif ki ou'nn absorbe. Kan ou emosionel, a se moman la, ou pou panik, ou gagn panik atak, ou gagn sok emosionel. Si ou enn dimoun, enn dimoun inn koz ar ou inpe for, enn dimoun inn dir ou enn zafer, ou enn dimoun inn met ou dan ou plas, li'nn dikte ou, enn dimoun ki'nn met ou alord, ou kapav tom dan enn psikosomatik, enn koumansman enn laper, ou pa anvi rezwenn dimoun la, ou ayir dimoun la, ou pa dakor kifer li'nn bizin lev lavwa, lev so ton, e ou pa pou dakor ki ou'nn derape, ou pa pou dakor ki ou pe rod pretex, ou pa pou dakor ki ou pe rod touzour enn solision pou fer ou krwar ki ou an rezon, ou pou touzour rod fer ou krwar ki ou an rezon, ou pa pou rod fer ou krwar ki ou an tor la. Ou pou rod fer krwar ki ou an rezon, e a se moman la, ou ferm ou laport. Ferm ou laport avek lezot, ferm ou laport avek tou, zis konfinn oumem, la moman konfinnman. Nou dir konfinnman, me ou kone ou konn konfinn ou dan oumem 24 sur 24, lanwit, lizour, lane, dezane, parski avek ou psikosomatik, apre, ou ena enn rankinn, ou ena enn laenn, ki ou pa le koumans fer lape dan ou servo, ou pa le gagn sa trankilite la, ou pa anvi ekout laverite, ou pa anvi trouv ou vre defo, ou pa anvi trouv vre defo. Ena boukou dimoun koumsa. Li ena defo, me kan enn dimoun vini dir li so defo, la, li kre enn baryer ant li ek sa dimoun la. Li kre enn laenn. Li kre enn lager dan so servo. Be enn psikosomatik koze koumsa. Me si zame ou kapav afront li, ou fer enn analiz, esey gagn enn fransiz dan ou, kone ki ou an tor. Pa lager kont ou negatif ki dir ou an rezon. Aster kan ou la trouv ou rezon, ou tor, ou dir, be non, li pa ti bizin kriy ar mwa, parski mo paran pa kriy ar mwa, mo fami pa kriy ar mwa, kifer li kriy ar mwa? Abe, savedir pa pou ena koreksion, sa ki apel latolerans. Pa pou ena koreksion dan lavi. Ou pou res touzour, kan fer enn zafer, telman dimoun per ou pou plas enn mo, les ou koumsa mem, e kan les ou koumsa mem, ou pou dir, be tou korek, ou pa pou konn ou defo, parski kan dimoun pa dir ou, savedir zot per ou. Zot per ou kifer? Parski ou negatif. Parski ou pa pou aksepte lapozitivite. Se pou sa ki dimoun la per ou. Me si ou ouver laport, ou dir, tou dimoun ki trouv mo defo, dir, mo pou korize. Mem ena dimoun negatif, li pa'nn trouv defo, li anvi takinn ou. Pa fer nanye. Ou dir, wi, mo pou koriz mwa. Ou koriz ou kot ena pou korize. Ena de fason de fer. Enn fason, ferm laport ki ou pa kapav tann ou defo. Ena enn lot fason fer, kot ou kapav ouver laport, pe ninport ki dimoun pou dir, ou ekoute, me pa neseserman kan ou ekoute, vedir tou seki dimoun dir ou krwar, ou bizin kone Enn dimoun li kone kot so tor li, me selman seki arive, li ferm laport la pou li pa les li krwar. Li defann li dan limem. Li dir, "Be kifer lot pa'nn dir mwa mo tor?" Be lot la ti per. Lot la pa ti anvi dir ou tor. Li dir, "Tou sa dimoun frekant mwa la, zame zot dir mo defo." Parski lot dimoun la pa le gagn problem avek ou, zot kone kouma ou move. Akoz sa zot pa dir ou, zot riye ipokritman. Me si ou welcome dimoun dir, si mo ena erer, si mo'nn mal koze. Premierman, si enn dimoun, kan li koze mem, li assess so koze. Si li pa'nn kapav aret li pandan li pe koze, apre so koze, li fini fer enn erer, me li realize, li korize pou fitir. Me ena dimoun, li pa kone mem. Li ena enn negatif, nou apel li malediksion, ki li pa konn so defo. Akoz samem ki otour dimoun kontign fer defo, zot ale mem, apre pena koreksion. E zot pou gagn psikosomatik, e psikosomatik pou kontign ale, ale. Apre, dernie ler, kan zot pas par enn konversion, lerla zot aprann ekoute. La osi, zot pa pou krwar zot tor, me zot pou kone ki ti posede. Alor zordi, se sa, lespri la inn ale. Vwala, mo kit ou lor sa not la. Reflesi lor seki mo'nn dir. Pans seki mo'nn dir. Si ou anvi evolie dan lavi, grinpe dan laspiritialite, welcome dimoun pou dir ou ou defo. Mersi. Demin.